Nyob zoo na, hnub no kuv coj nej los saib ib tug niam tais thaj teb. Lawv ua teb ib xyoos nam muab nplej noj tag li os, yeej tsis tau mov noj li os. Tsev neeg coob coob kawg li, pab hlub kawg li. Coj nej los mus saib nrog tus niam tais no tham. Tus niam tais yog tus no na. Niam tais, no na, no yog tus niam tais. Muab nplej noj tag li no mas, ua yus lawv pab hlub kawg li. No yog nws pab ntxhais na, lawv tab tom tuaj es ib leeg ib lub hnab tuaj de no xwb. Lawv tuaj xawb cov niag ntxaib nas tuaj muab noj noj no xwb na. Lawv pab hlub kawg li. Seb tus xawb qhov twg los muaj li na. Ua ib xyoos teb tsis tau mov noj li os. Khwv khwv ua los nas tseem muab noj tag li thiab. Lawv cas ua teb ib xyoos no nas tseem muab noj tag no thiab. Yuav mov qhov twg noj tsis muaj nyiaj li. Twb cia siab rau cov nplej no los nas tseem muab noj tag thiab. Pab hlub tus niam tais no kawg na, leej twg muaj dej siab los pab qho me me los rau tus niam tais no yuav mov noj, nws cov tub cov ntxhais coob coob li os. Yog ib hnub no laib npaum no xwb es xyoo no ua tsis tau nplej noj mov noj li os. Seb xawb ib leeg ib teg no xwb. Yog deb deb puag nram no tuaj na, yog puag nram no tuaj, tuaj twb yuav ntau luag, laib ib leeg ib nta hnab xwb. Lawv, nej puas zoo li tus niam tais no thiab? Cas tus niam tais no thaj nplej no ntau kawg nas muab noj tag li, yeej tsis laib li. Yog leej twg ho pab hlub no los xa ib qho me ntsis los pab tus niam tais no. Tsis hais cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob sab tim ub nyob sab Nplog no los, leej twg muaj dej siab no los ho ib leeg pab ib qho me me os. Tus niam tais no los laus laus kawg li, los ua teb ib xyoos no los nas tseem muab noj tag thiab mas yog pab hlub nws kawg li. Tab sis nej sawv daws saib seb, de ib hnub puag nram qab teb nrad tuaj, twb tsis laib ib kawg. Ib xyoos no ntev li ntev yuav ua li cas, nyiaj los tsis muaj nyiaj li thiab. Cov teb los yeej ntau npaum no, nas muab noj tag. Lawv yog nej leej twg ho muaj dej siab no los pab me me thiab.